бик еш хыял булып кала, әгәр фикердәштәр тупланмаһа. Идел Әбишевның тирәһендә бик күп рухташ шәхес яйыла. Олы дарья шишмәләрдән урылгандай, бөек эшләр бер хыялдан башлангандай, 20-нче мәктәп ел язмаһы башкорт тарихында яна бер кат бердәмлектең якты сагылышы. Хаттар, йөгәр култамгалар, һәр гаилә менән әңгәмәләр, Идел агай һәм Мөхәммәд агай, һеҙгә тау сиратта күп рәхмәттәр. Ярты булат аша беҙгә баға, журналисттар менән әдиптәр, укытыусы менән эшселәр, райондардан һәм сит өлкәләрдән баш ҡалаға үскән милләттәштәр. Сәғәт һуға, ваҡыт аға, беҙ йәшәйбеҙ, тарих үҙ биттәрен яна. Ел һайын башҡорт балалары оло шәхестәрҙең хыялынан үҫеп сыҡҡан милли рух йортона тәүге ҡыңғырауға ашыға. Курайсылар ансамблі, етекшісі республика Рәсәй һәм халықара конкурстары лауреаты Вәлиев Салават Рәйұлы. Come